Thawj coj, nws tuaj xam phaj lawm, puas yuav txais nws tuaj ua kiag na? Txhob ua li ntawd, cia nws xam phaj vim tias nws yog neeg muaj peev xwm. Nkag los. Npe hu ua Npauj Npaim los puas tau yuav txiv na? Lo lus uas koj nug ntawd twb tsis liên quan txog hauj lwm los sav? Kuv yog neeg xam phaj, kuv nug dab tsi ces koj twb yuav tsum teb. Yog koj yuav txiv lawm es tsis muaj me nyuam ces koj yuav ua li cas? Cas tus puas tas tuaj xam phaj koj ho tsis nug nws tej qhov ntawd? Koj ua li ntawd tsis ncaj ncees lawm. Kuv tsis xav txais nej cov poj niam, peb tsis txais koj lawm. Koj kuj tsis los txais thiab. Kuv, cas ho zoo li ntawd, koj twb tsis tau xam phaj nws ne. Nws yog ib tug poj niam uas twb muaj me nyuam lawm, yuav ua tsis tau peb txoj hauj lwm no ntev es yuav txais nws los ua dab tsi? Txhua lo lus uas puas tas ntawd koj hais kuv twb muab kaw tag nrho rau hauv no lawm. Yog tias kuv muab tso rau saum Facebook, thaum ntawd tsis paub koj txoj hauj lwm koj puas los ua lawm. Koj ntse kawg thiab yog. Tau kawg, kuv mam li txais neb ob leeg. Tab sis tshuav ib qho, ib as thiv xwb nej yuav tsum mus thau khoom kom zoo, tsis li ces nej yuav raug tawm. Puas tas ua tsaug koj vim muaj koj kuv thiaj tau txais. Hais tsis ua cas, tom qab no wb yuav tau sib pab kom wb ua tau zoo. Niam laus, qhov ntoo ntawd no yog koj ua los? Cas yuav zoo ua luaj li? Muab kuv saib seb. Qhov nyuag no zoo li khib nyiab xwb es, poj niam zoo li neb xwb txhawj tuaj ua nyob tsev yuav zoo dua, kuv twb tsis xav yuav. Koj, nws ua saib tsis taus koj heev li na, es koj ho tseem nyiaj tau nws thiab los? Twb vim yog kuv tsis xav kom poob txoj hauj lwm no. Kuv yog ib tug poj niam uas twb muaj txiv lawm, kuv ua hauj lwm hauv tsev txhua hnub twb tsis muaj hnub so thiab tsis muaj sij hawm los tuav kuv tus kheej li. Koj tseem xav mus nrhiav hauj lwm los? Neeg zoo li koj tsis muaj leej twg xav txais li os. Vim li ntawd kuv xav hloov pauv kuv tus kheej kom kuv rov qab zoo li kuv tsib xyoos dhau los. Kuv ntseeg hais tias koj yuav ua tau xwb. Thawj tswj hwm, qhov ntoo ntawd no yog kuv ua, kuv twb tsis pw ob hmos lawm thiaj li ua tiav hos. Zoo heev, qhov hauj lwm ntawd kuv mam li muab rau koj. Ua tsaug. Qhov ntoo ntawd no yog niam laus ua xwb los sav, koj xav muab nws li teeb mus ua koj li no los? Kuv tsuas yog xav zoo rau peb lub tuam txhab xwb. Koj saib nws seb, plaub tes plaub taw ntau li ntau, cev los tsis paub tu li thiab. Yog nws muab cov ntoo ntawd no nyeem rau peb cov qhua noos es lawv puas xav noog no mas? Tsis ua cas, mus tom no, kuv muab lub maiv tua plaub tes plaub taw no rau koj, muab cov khaub ncaws no rau koj thiab. Kuv yuav hloov pauv kuv tus kheej kom tsis muaj leej twg kav hais lus saib tsis taus kuv lawm. Koj qhov no ua tau zoo heev. Koj hais seb yog ua tau qhov no lawm ces peb yuav tau pes tsawg nyiaj? Os, qhov ntawd koj tau ib pliag. Koj lo lus nug ko ces kuv mam li ua tus teb. Ntawm no yog daim tshiab, thaum cov nej los saib ces nej yeej yuav paub li xwb. Thov caw nej saib seb nej puas yuav tau siab. Zoo heev. Peb cia li kos npe koom tes ua ke xwb. Hnub no koj zoo nkauj heev li. Koj qhov ntaub ntawv ua tau zoo heev. Thawj coj. Thawj coj, nws tsuas yog ib tug poj niam dog dig li xwb. Cov ntaub ntawv ko puav leej yog kuv qhia rau nws ua. Koj pab nws qhov twg no? Tag nrho tib si yog nws ib leeg ua xwb na, cas koj ho hais li ntawd? Leej twg pub koj hais lus ntawm no? Nws yog kuv poj niam na, nws xav hais dab tsi ces yeej tau tag nrho. Ha, tsuas yog nkag siab yuam kev xwb. Thaum twg peb lub tuam txhab txawm siv tsis txais poj niam lawm? Thaum twg peb lub tuam txhab txawm siv muaj cov neeg zoo li koj lawm thiab? Txiv neej poj niam los yeej zoo ib yam xwb, peb lub tuam txhab tsis xav leej twg li ntsej muag. Neeg zoo li koj tej zaum nyob tom tsev koj yeej tsis hlub koj poj niam hlo li puas yog? Es koj tuaj txog tom no koj thiaj li ua li ntawd rau peb cov poj niam. Neeg zoo li koj peb yeej tsis xav txais. Thawj coj, muaj ib tug txiv neej saib tsis taus poj niam zoo li koj nyob hauv peb lub tuam txhab ua rau peb poob ntsej muag heev. Koj rov rho hauj lwm lawm. Txij no mus tus niam laus no yuav los ua thawj tswj hwm. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tu qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haus lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tu qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haus lawm. Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxiv rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv lossis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.